sin magpasalamat, magsamba sin mag-omaw sa Diyos. Sa ngaran ka nama, asing kanaki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na sa Kristong kaguragdantan, pagkamot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasindo gabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang, ako niyaton sa tong mga kasanan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko ni makuri, sa isip sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangadji ako ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Angeles Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamigi sa kagurangan ng Diyos. Maherak manugot sa to ang Diyos na makakaman, pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay, daday kasagkoran. Amen. Maherak ka, kagurangan, maherak ka, Kristo, maherak ka, Kristo, maherak ka, kagurangan, kagurangan, maherak ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katoninongan, sa mga taho buot, inoomawi ka, rinurukyawi ka, sinasambami ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, huli kang dakula mong kamurawayan, kagurangnan na Diyos sa langit no. Diyos amang makakamhan, kagurangnan na aking bugtong Hesu Kristo, kagurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos, akikan naman, ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapahara kan mga kasalan, kan kinaban, ako ang samong pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa to kan naman, kaheraki kami. Kay kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urok, kahalangkaw. Yesu Kristo kaibakat, Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamigbi kita. Ikaw, Diyos, na nagandam para sa mga namumuot sa imo, kan mga day nahihiling na karahayan, pabulos sa ang kaladman, kan pagkamot mo sa samong mga puso,
Tanganing kaming namumuot simo sa gabos sa sinurog pa sa gabos, magkamit kan simong mga panuga, na nangungurog sa gabos na pagmaawat. Udi kay Yesu Kristong kagurang na niyamo simong aki, na kay bumong nabubuhay, asin nagahade kasero, kan Espiritu Santo Dios sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Si Jeremias nagdudusa, hulita siya, nagtataram kan katotoohan ng Diyos. Minsan nga ni iya nagpapadisganar sa iba. Alagad ang Diyos nagpapadara nin tabang, na nagpapahiling na ang pagiging onesto asin kaimbodan, dai nalilingawan. Himateon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa hali sa libro ni Propeta Jeremias. Nagsabi ang mga pinuno sa Hade, ipagadan ining si Jeremias, pinapaluyan niya ang buot kan mga soldados na nawalat sa syudad na ini, saka ang bilog na banwaan. Sa pagparataram niya sa inda, kan siring na mga bagay. Ang taong ini mayok nin pakilabot, na mapatuninong ang banwaan, kundi buot na mapakaraot. Nagsabi si Hading Sedecias, uyas siya sa kamot nindo, tamayong maginibuan Hade, laban sa indo. Kaya kinuaninda si Jeremias, asin inapon sa bubon ni Milkias, na aki kan Hade. Sa looban kan gwardya, itinuntuninda si Jeremias sa mga pisi. Ang bubon mayo ng tubig, kundi laboy sana. Kaya nakalubong si Jeremias sa laboy. Nagluwas si Ebed-Melech sa harong kan Hade, asing kinaulay ang Hade. Kagurangan kong Hade, maraot ang gibo kan mga lalaking ini ki Propeta Jeremias. Inapuninda siya sa bubon, magagaday sa duman sa gutom, tamayo na ning tinapay sa syudad. Nagtugon ang Hade kay Ebed-Melech na Etiope na ansabi, mag-iba ka ning tulong-pulong lalaki, asin hawasan si Propeta Jeremias sa bubon, bago magadan. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial, kagurangnan madya sa pagtabang sako. Kagurangnan matya sa pagtabang sako. Hinawas niya ako sa makatakot na kotkot. Hali sa hararom na laboy, mga bitis ko pinamugtak niya sa gapo. Mga lakad ko sa iyang pinapusog. Kagurangnan matya sa pagtabang sako. Bagong awit itinugdo niya sako. Sarong awit nin pag-umaw sa tuyang Diyos. Dakol ang makakahiling sa kamak matatakot. Asin magsaring sinda sa kagurangnan. Kagurangnan matya sa pagtabang sako. Palada ng tao na nagsasarig sa kagurangnan, na dai minaapil sa mapaabaw-abaw, sa mga nagsasamba, sa mga Diyos-Diyos. Kagurangnan matya sa pagtabang sako. Maluya ako sa kadukha kagurangnan. Alagad, di mo linilingawan. Ikaan sa kuyang tabang, asin para ligtas. Hare paghaloy, o sa kuyang Diyos. Kagurangnan matya sa pagtabang sako. Sinasabihan kita na padagos na dumalagan sa pangapodan ka sa tong pagtubod, paagi sa paghali ka nakakapaluway sa to, asin pagdayupot kay Jesus. An sa iyang halimbawa nagpapahiling sa sato kung paano magdadanay na makusog, dawa kung nagiging masakit ang buhay. Hemateon po niya to ang ikadawang babasahon. Pagbasa hali sa surat sa mga Hebreo. Mga tugang, huli ta napapalibutan kita nin siring kadakulang panganuro nin mga saksi.
Iapuntaan ng banggabat asin kasailan na nakasabit sa to, asin magtiyaga kitang magdalagan sa karera na yaon sa atubangan. Anhiling ta sa pamayo asin kagtubos kan pagtubod, si Jesus, para sa kaugmahan na itinagama sa iya, nagtagal sa krus, pinabayaan ang kasusupgan, asin tuminukaw sa totoo kan trono kan Diyos. Huna-hunaon nindo ang nagtiyaga sa irarom kan siring na pagkontra sa iya, kan mga parakasala, tanganing day ka mo makapoy na mawaranin buot, sa pakilaban sa kasailan, day pa ka mo nagtagal sagkod na magbulos nindugo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po kita sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, Alleluia, An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imong kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, nagdigdi ako sa pagdaraning kalayo sa kinaban, asin maot ko na naglalaad na iyan. Igwa kong bunyag na akoon, asin napupurisaw ako sa kod na daiiyan mautob. Sa paghona nindo, nagdigdi ako sa pagdara nin katuninongan sa kinaban, sinasabihan ko kamo, bakong katuninongan, kundi pagkabaranga. Huli tapon ngunyan, ang pamilyang may 5 kaayon, mababanga. Ang 3 laban sa 2, ang 2 laban sa 3. Ang babae, ang aking babae tumang sa siyang ina. Ang panugangan na babae laban sa manugang niyang babae. Ang manugang na babae tumang sa panugangan niyang babae. Marhay na bareta kan satong kaligtasan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Diyos maray na banggi po sa indo mga tugang. Welcome po sa satuyang huring misa, ang ikasampulong misa ngunyan na aldaw sa kaumawan din mahal na ina, ngunyan bilang segundo dia kan sa iyang kapiestahan. Asin ini man na misa, pagtiripon man po ini, kan sa tuyang mga lingkod sa banwaan, sa pamamayo ni Mayor Jojo, karibanan ang sangguniang bayan, kan tiwi, mga konsihalis ta po, yaong digdi, asin mga empleyado po, kan sa tuyang LGU, tiwi. So ini po, ang pasigunda duman sa Thanksgiving night, Kasubanggi. Nakasalamat po sa imbitasyon dahil ako nakadalo. Pagalo na kasuhapon, papiyesta kiina. Pero ngunyan, yaon man po kita digdi sa pagpasalamat sa pagikan ining Santa Misa asin taod-taod sa lamesa. Kaya dahil tulos po kung mag-uruli na may harampangan man po kita sa lamesa. Ano po? Tinaradaan pa man po kita kan mga bisita sa bago. Sabi po digdi, pag binabasa ang ebanghelyo, an marhay na bareta kan kagurangnan. Pero ang binasa, gari makalibong. Ano? Sabi digdi, an ina laban sa aking niyang babae, an aking babae tumang sa siyang ina, an panugangan na babae laban sa manugang niyang babae, ang manugang na babae tumang sa panugangan niyang babae. Gari po, manungod sa pag-iriwal ini kan mga magmanugang kan iriwal sa laog nin pamilya, pagkabaranga. Paano ini naging marhay na bareta?
Nagsimbag man pati kita pag umaw sa imo Kristo. So paano ini naging marahay na bareta? Nan sabi ni Jesus, napadigdig siya bako para sa katuninungan, kundi sa pagkabaranga. Pagkabaranga. Makalibong dahil ang sabi ng kagurangnan, siya ang prinsipe ng katuninungan. Prince of Peace. So how can a Prince of Peace cause division, cause conflicts among family members, among group of people? Basahon ta, sabuton ta ini sa tamang konteksto. Si Jesus mananggadan prinsipe ng katuninungan. Kaya, day man niya po maawot na ang kinaban, magkabaranga. Sa katunayan, sa John chapter 17, sa siyang pamibi, bilang padi sa bago siya magadan, sa huring pamanggi siya na mibi, kan pigapod na priestly prayer, Father, may all be one as you and I are one. Gabos dapat magkasararo siring na kita, ika ama asinan aki saro. So ang kamautan ng Diyos pagkasararo. Nadangog tama nini, na pick up po ini kan nakaaging election unity. Unity. Human gayud po ang pagkapaha niyato dahil yun kamautan ng Diyos. Pero anong klaseng pagkasararo? Ang pundasyon kan tunay na pagkasararo yaon sa katotoohan, yaon sa katanosan, bakong sa kaputikan asin sa panlalamang. Kaya bakong tunay ang pagkasararo kung taliwas sa katotoohan, kung ini nakabase sa puwersa kan kaputikan, kan fake news, kan trolls, bakong tunay na katuninungan, kung yaon dyan ang panlalamang, yaon dyan ang pagbaliwala sa derechos humanos kan sa tuyang kapwa. Bako iyan, magagaba iyan dahil bako iyan sa Diyos. Anything that is not of God will surely crumble because only God will remain. Everything will pass away, only God will remain. Kaya ining pagmaawot ni Jesus, katuninungan, pagkasararo. Pero anong tinataram niya ni ini na pagkabaranga? Ang pagkabaranga na tinataram ni Jesus, iyo yan bunga kan pagpili niya to kan ibanghelyo. Pagpili niya to sa siya. To choose God above all will entail that we reject anything that is not of God. We will have to turn our back from anything that is contrary to God if we are to be His disciples. Kung kita mga disipulo ni Kristo, pipiliun ta siya. Pero kung pipiliun ta siya, kadakol po ang masasakripisyo. Dahil ang Diyos, abo kayo na may karibal. Anong karibal ng Diyos? Anything that we substitute for God, like money, power, career, even family. Kung yan ang sa tuwing nagiging Diyos, yun ang pinakamahalaga sa to. Sa punto na nakakagibo na kita nin maraot asin panlalamang, sa punto na kita nag-utik, that is idolatry. Pagsamba sa Diyos-Diyosan. Asin yan, ang sinataram ning kagurangnan. Kaya, minsan nakakagibo kita nin mga maraot sa ngaran man sa nanin pagkamuot sa pamilya, paglingkod sa pamilya. Pero dahil maraot, tumang sa Diyos. Kaya kung may pagpipili kitang tunay sa Diyos, minsan ano man na bakong marhay sa pamilya, ngangaranan ta iyan, kukontrahon ta iyan, ikokorektar ta iyan, tatabangan ta na magmidid ang sa tuyong kapamilya kung ano ang katanosan, ano ang katotoohan. Bakong pasil po ini, mga tugang, ang araw kaining pagpipili. Kaya, sabi ni Jesus, bakong katuninungan kundi pagkabaranga. Because to make a choice means not to choose other things. Dahil na niya ito pipiliun ang iba. Pero kung ang Diyos ang pinipili ta, ang iniunot ta, then we will be assured that we will be making the right choice. Ang tamang pagpipili, manungod sa karir, manungod sa tuwing pagnegosyo, manungod sa tuwing pagpapamilya. Sabi ng kagurangnan,
Sabi kan banal na kasuratan, seek first the kingdom of God and everything else will be provided, will be added unto us. Enoto ng kadean ng Diyos. Enoto ng pagtugot kan paghahadi ng Diyos sa satuyang buhay. As in, masunod na sanaan ibang bagay. Sa mga deboto po, digding nagbibirisita ka, dakol na po akong na as in, ini nagpapaugma, nagsasabrit man nin paglaom sa puso ko ang mga istorya nin paglaom, nin milagro, nin mahal na ina sa sindang buhay. Siguro ang iba nadangog na ini sa indok na sermon na naging parte ni kan sa kuyang humili ka nakaging Domingo. May saro po na pilgrim po digdi last Sunday o 2 Sundays ago. Haling Manila pero taga Samar. Nagparahalat sa ko ta mapabindisyon. As in, na-discover ko na kaabot pa lang haling Manila, nag-commute. Hinapot ko kung ata iyaon siya digdi. Anong istorya kan sa iyang debosyon. Ang istorya kan 2016, naghailangan sa iyang ama. 36% na siya ng functional sa iyang kidney kan ama. Nagbisita po sa iyaan sa niyang amigo sa ospital, sinailing sa kamugtakan ninda. Ini pala na amigo niya, may experience siya kan pag-atama ni ina, pag-milagro sa buhay niya. Kaya, pig-share niya, digdi ki Alan, ngunyan nasa 51 na gayud po siya. Kan 2016, duman sa ospital, tinaraman siya, siguro maganda na ipagsimba ninyo, ipagsimba mo ang iyong tatay. Ihingi mo ng tulong sa mahal na ina doon sa huruan. Sabi niya, saan naman ang huruan? Di ko naman yan alam. First time kong marinig ang huruan. Pero sinabi, nagpara-istorya sinda sa madaling sabi, nangahas siyang magpamibi dahil wala naman siyang dadalaganan. Siya na mayong pakiaram sa Diyos, mayong pakiaram sa simbahan, nangadji kan aldaw na ito. Pighagad niya sa mahal na Diyos na tabangan ng sa iyang ama na kung naghahagal na siya sa mahal na Diyos, na kung mag-survive ang sa iyang ama, sabi kan doktor, in 24 hours, kung di na yan, mag-improve ang kalagay niya, wala na yan, wala nang pag-asa. Kaya ito sa iyang pangadji. Kung marahay ang sa iyang ama, masimba siya sa huruan. Pagkaaga po ang nangyari, ang sa iyang ama, nagbuhat, nakatukaw na, naghagad na nin pagkakan, as in, luway-luway, nagbalik ang sa iyang kusog. Kaya man siya, kan momentong ito, sabi niya, maduman ako sa huruan, masimba ako kung saan man yan na huruan na iyan. As in, ginibo niya. So sa iyang ama, narahay, pero after 1 year, nagadan. Nawara man giraray. So failure sa iyang pangadji, dahil siya dinangog ng Diyos. So milagro gari bakong totoo. Pero yun siya sa iyang na-realize. Kahit na sabi niya, namatay na aking tatay, 1 year lang, pero laki ng pasasalamat ko sa 1 year na yon. Nahiling niya ang kamot nin mahal na Diyos, nagtrabaho sa iya. Siya na tawong mayong pakiaram sa Diyos sa simbahan. Luway-luway siyang binago. Mala nga ni, sa Sampaloc po siya naka-star, pero nakadiscover siya ng komunidad, ang NEO, Catechumenal Way, sa Binangonan, Rizal. Mabiyahe siya 3 to 4 hours para mag-attender kan Eucharist Saturday and then sa Liturgy of the Word, Celebration of the Word, Wednesday o Thursday. Pero ginibo niya ito. Sabi ko, bakit hindi ka na lang dyan sa sarili niyong sa Sampaloc, sa malapit na simbahan? Sabi niya, hindi, Father, kasi parte na gusto ko yung disiplina that I look forward. So I prepare kasi alam ko mahaba yung biyahe and I look forward to that gathering sa pagsimba, sa pagkikinig sa salita ng Diyos. Pero in fact, Father, nakaranas siya ng persecution. Mismo sa mga kasaksarabay niya sa simbahan, daragit sa iyo sa mga ka-church niya, ang sabi kan pade, kayong mga taga dito sa Binangonan, lagi kayong late. O
O ito, si Alan, galing pa ng Sampaloc, magbabiyahe ng 3 oras. Nauuna pa sa inyo, dumating dito. 1 hour before, andito na siya. Kaya daragit po sa iya sa mga kairibanan niya. Ito namang si Alan, parang perming gariem, pag-isip nila papogi, pabida. Pero dahil ninda aram so inagihan niya, na paghiro nin mahal na Diyos sa siyang buhay, na iyo nagbago kan sa iyang puso. As inahiling ko sa siyang pag-istorya, ito ang saro sa mga importanteng milagro. Ang pagbabago nin puso ni Alan. Naglaad ang puso niya sa pagkamot sa punto na kaya niyang tiuson ang panlilibak, ang pagpapakaraot. Kayang tiuson niya ang halawig na biyahe. Magdangog siya na sa tataramo ng Diyos, asin magsamba sa mahal na Diyos. Kita po mga tugang siring man kayan, ang imbitasyon sa to kan Ebanghelyo, piliyon ang mahal na Diyos. Tama yung kalugian sa pagpili sa mahal na Diyos. Sa mata ng kinaban, pwedeng lugi. Pero sa mata, sa experience ni Alan, mayong kalugian. Yaon siya nag-e-erok ang katuninungan na dai mahabon kan kinaban. Digdi po mga tugang sa tuyong banwaan sa tiwi, binayayaan kita nin ina. We have a mother here. Mother of all. Pero ako pirmi kong piktataram ini, pinili kita ni ina. Piliun ta siya. Pinili niyang mag-erok digdi sa tiwi. Kuta nang huruan, partikan kamsur, partikan buhi. Pinili niya. Ini. Kaya piliun ta siya. Piliun ta si ina na madaraman sa to sa pagpili sa mahal na Diyos. Ipahiling ta po sa satuyang buhay bilang individual, bilang pamilya, na parte siya sa sato. Kaya, day po kamo, kasi naghahagad ako ng dispensa kung may mga bagay na gayod para sa Indo, strong ang sakuyang mga panaramon, strong minsan ang nagdidemand ako dahil nahiling ko regalo si ina sa sato na sa minsan kaya nahiling ko man na napapabayaan man siya, napapasipara, dahil napigpapahalagahan. Sekundary na siya na digdi minsan sa digdi sa huruan. Siya nagdadara kanin hanap buhay digdi. Pero ang sakuyang kamunduan, dahil na nakakarumdum magsimba, maglaog sa simbahan, magpasalamat sa Diyos. Minsan harani, si Alan nga ni 3 hours, nagbabiyahe magsimba. Dahil pinili niya ang Diyos. Kaya pirmi kong pinapagirumdum ini, daita pagratakan ang regalo na ini ni ina, pahalagahan ta po siya. Sa paagi ni ina, madaraman siya ng dakol na bendisyon sa sato. Kaya ini po na pakiulay ko po, ako bako akong taga-tiwi. Pero ang puso ko para kay ina, asin sa mga pinili niya ang tiwi. Kaya ang puso ko, kumbaga, salamat sa Diyos, pinalaad niya sa pagmakulog po sa banwaan ng tiwi, sa parokya nin huruan. Minsan, aram ko, sakripisyo ang kakambal ka ini. Minsan lilibakon ka, papakarooton, pero parte na iyan. Malalampasan man iyan kung talagang para kiinaman ang sakuyang motibo. Kaya ini, sa pagpasalamat ta sa mahal na Diyos, sa regalo kan Coron Festival, sa regalo kan Fiesta Salvacion, nakahiling kita ng dakol na taong nagsakripisyo, hali sa bulan, 2 nights na nag-camp digdi. Kadakol na mga taong nagsakripisyo, minsan aram ninda na matraffic, mayong parking digdi, nagsakripisyo. Kita man, digdi sa tiwi, gibuhuntang parte ta. Nawara si ina ka 1991, sabi nga na isubaw nagpa-meeting, mahali daw ngayon muna ako sa huruan, sabi kan Sero na Buyador. Paisip-isip kung puko lamang ngayon mga tao digdi. Siguro araw ka iyan, kaya siya nawara. Lugo, day siya mawara sa to giraray. Day siya mawara sa satuyang puso.
Dahil siya mawara sa satuyang mga pangarap bilang banwaan digdi sa tiwi. Iniyan sa kuyang pangadji, iniyan sa kuyang pakiulay sa sato gabos digdi. Ipahiling ta iyan sa satuyang mga programa, sa satuyang investment, nin time, nin pundo, nin satuyang kusog. Ipahiling ta na mahalaga si ina sa sato. Pinili niya kita, piliun taman siya. Magtindog po kita sinugpahayag kan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos, amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namong dagikan sama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki day ninalang, saro sapagkat Diyos sama, huli siya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, Iberhen Maria, asin nani tao, ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato, nagtiyos sa kod sa kagadanan na sinilinubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa to kanama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, ansayang kadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kaktaw nin buhay, nagikan sa maasin sa aki, siya kay ba ka na maasin kanaki, sabay na sinasamba sin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paginin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalanan, asin nag-alat ako kan pagkabuhay liwat ng mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Umabot man sa buhay ang mga pagbalo asing kaurasaan. Nagsasarig kita na sa tuyang langit no Ama, dahi nagkukulang sa iyang tabang sa mga maimbot siya sa pagtubod. Sabiyon ta, kagurang na ninanyuga ang samong pabibi. Kagurang nan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga namamayo sa mga simbahan na tinutugis, asin pinapasakitan huli sa pagtubod, maging makusog asin magdanay na pusog sa pagtubod, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga magurang, day magluya sa pag-utob kan sa indang katungdan, natukduan ang sa indang kaakian sa dalanin pagtubod, asin sa kristyanong pamuhay-buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga hovenes, maging makusog sa pagsayuma kan mga naglalakop na kaisipan, asin pamuhay-buhay na tumang sa satuyang pagtubod, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nag-aataman sa mga naghehelang, maging matinio sa sendang pagmangno asin pagmakulog, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mag-ugma sagkod pa man sa kahadayaan kan Ama, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugan sa mong pamibi. O Diyos, samuyang Ama, sinubol mo ang simong aki sa pagtabang sa samuyang mga kaurasaan. Ranga kami sa mga pagsakit at sindanay kaming
pakusuga sa pagutob kan simong tataramon huli ki Kristo samong kagurangnan. Amen. Matukaw po. Maako manugod kan Dios samang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan ng atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyan ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Ako kagurangnan ng sumong mga atang nahuli kaiyan, nahaman ng mga mamuraway na patinao tauhan, tanganing kaming nagdudulot, kan mga tinao mo, magkanigong sa imo man sa namag-ako, huli ki Kristo, samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasindo. Asin sa imong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na diing kasagkoran. Ginibo mo ang gabos na sangkap kan kinaban, asin hinusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tao, hinimo mo sa ladawan mo, asin ipinasakop siyan gabos na ngangalasin kan mga bagay. Tanganing siring sa namamahala, magin kagurangnan kan gabos mong dinalang, asin sa atubang kan darakula mong gibo, padagos na mag-omaw sa imo. Uli ki Kristo na samong kagurangnan. Kaya kaibakan gabos na angeles kami nag-oomaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin dagat, panokan sa imong kamurawayan. Hosanna, Hosanna sa kaitasan, Hosanna, Hosanna sa kaitasan. Paladanan minaligdi, sa ngaran kan kagurangnan. Hosanna, Hosanna sa kaitasan, Hosanna, Hosanna sa kaitasan.
Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurang nan ka ng gadan banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ning mga tang namimibi kami, pabanalakan ng bon kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurang nan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasuluiban sa God sa pasyon. Nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat. Binaaki niya asin tinaos sa iyong mga disipulos na ansabi, Magako ka magabos, asin magkakan kay ni. Tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi, pagkonyamaning kadi sa singgiraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa sing mga disipulos na ansabi, Magako ka magabos, asin maginom kay ni. Tainian kadis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan. Napapabuloson para sindo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibunin do sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod, kaining tinapay asin pag-inom, kan kalis, pagkagadan mo kaguranan, ipinapamaret niya mo, sikod na ikamagtatong. Kaya kami na nagroromdom kan siyang pagkagadan na siyang pagkabuhay liwat, nagdudulot si imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asing kalis sing kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon, kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ng simong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, asin kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag, kan si imong dalagon. Kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na ina ng Diyos. Kay ba ni San Jose, sa iyang esposo. Kay bakan mga banal na apostoles, sa singgabos na santos, na kay ito pa nakapagayagaya sa imo. Magkanigong maging kay ras, kan buhay na din kasagkoran. Magomawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan ka man nakakaligtas na tugon na sin pinatuod kan Diyos noon na kagalian nangangahas kitang magsabi.
niya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa dagat, ninsiring sa langit, hansa mong kakanon sa alwaldaw. Itao mo sa muyangon yan, asin patawaron mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan simong pagkaherap, magindanay na talingkas sa kasalan, asin ligtas sa numan na kapurisawan, mantang kami naghahalad kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong para ligtas na si Yesu Kristo. Murawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ikan na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sindo, ansa kong katuninongan itinatao ko sindo. Ari pagilngan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan si imong simbahan, asin papagkanigwan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ikan na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasindo gabos. Asin sa imong espiritu. Magpatinaron po kamo kan tanda ng katuninongan. Peace be with you. Kan Diyos Tabi man kami o kagurangnan, in katoninongan. Uyan kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan an manginapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Mamibi kita. Uli kaining mga sakramento kagurangan, kaming nakisumaro ki Kristo, mapakumbabang nagarang kan simong pagkaherak, tanganing kaming nakakaagid sa siya digdi sa kinaban, magkanikong makisumaro siya sa langit. Siya na nabubuhay sinagahari sa gabos na kapanahonan, kaan mga panahon. Amen. Salve Regina, Vita dolcero,
Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix. Oremus, omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosae Virginis Matris Mariae corpusit animam, ut dignum filii tui habitaculum efficimere retur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, Daud cuius commemoratione leitamur, eius pia intercessioni abis santibus manis, ed a morte perpetua liberemur, per iundem Christum, Dominum nostrum. Divinum auxilium magnat semper nobiscum. Mato ka po tabi kita. Sige, raraybot ko po magpasalamat sindo. Putaan na nasa harong na po kamo nindo. Pwede na magkaturog, araw kining oras tapagal-pagal. Perang aldaw na kulangan katurog. Pero yaw po kamo digdi. Salamat po, na-appreciate ko po ang sindong presensya. Mahalaga po na igwa man kitang mga okasyon na araw kini, nagtitiripon bilang nagdilingkod sa banwaan. Kantiwi, kamo po sa LGU, kami man po digdi sa banwaan ng Diyos sa Tiwi. So, salamat po kan sindong presensya, Mayor. Si mga pag-iriba, si mga konsihalista, si Honorable Aiken Villanueva, Honorable Matet Beata Siokson, Honorable Ja Derigo, Honorable Catherine Salcedo Nacion, Honorable Ray Calios. Kasi siyempre, ang busy ho na tao mo niya na Coron Festival, si Sir John Febrero. Salamat po. Ngayon man po si Ma'am Lulu. Dio Gracia, salamat po. Asin sa manlain-lain na departamento po kan LGU. Minsan nasusupog na ako, takadakol ming surat po sa Indo ng mga request. Ano po? Bahas kung ano-anong mga request. Pero aram man sana po, aram ko nasasabutan po nindo ang mga request na iyan. Bako ko man yung personal na request na para sa diri ko, hindi para sa banwaan ng Diyos dito. Ano po? Kaya salamat po sa Sindo. Asin, salamat at tinugutan nindo po kami sa digdi sa Santuario ni Ina na pasalamatan po kamo sa pagikan bagi na ini ni na pagselebrar ni Santa Misa asin pag salo-salo man po sa simpleng pamanggihan. May nag-istorya po sa ko kan dagmo niya pong okay bang sound gari pungago ng sound na hindi ko aram. Ngunyan mga aldaw kadakol na tao nagrarani po sa ko na nauugma po sinda kanahiling ni dadigdi. Siyempre naugma man ako affirmation man po iyan, affirmation. Pero beyond that, naugma sinda dahil magayon ang harong ni Ina. Feel ninda na harong man ninda ini. May sarong taga-naga subago, may bisita akong tigi-entertain mga taga-Legazpi. Dinuman ako ni Guy. Sabi niya, may naghahanap niya sa imo. Naghahapot kung may nagdunar ng daakan para sa elevator. Dali-dali man ako, tabaka man agad magdunar. Oh. Tapos naka-istorya ko, pero ang bako man donation pa lang sa elevator. Kundi gusto lang niya tara mo na nauugma siya. Nauugma siya kanahiling niya po, digdi. Sabi ko man, siyempre, bako man ining trabaho ko, kundi bungay kinikan pagtarabangan. I remember Monsignor, if I may quote him, Monsignor Monching Tronquet, kanahiling man niya ini, pig-remind niya ako, sa pagpakarita kan simbahan, sa anuman na bagay na ginigibot na digdi, remember this, only the best for God. Only the best for God. Yan. Kung pipakrita din, nababakal kayo pipakrita ining, pipagayon, because only the best for God. Siring man po kayan, so pag-remind sa mga magurang, pagdakol ka mong aki, gusto nindong papadion, i-offer nindo only the best for God. So pinakagwapo na aki nindo yung papadion nindo. Kaya nagpadi po ako. Siya po kaya kami, mga babae matugang ko. So ako nasa nang sulong lalaki, kaya only the best for God. Pero ini man, pwede tang gamiton na ini, ining pagirumdum na ini, only the best for Ina. Lalo na po ngunyan, malawag na kita sa preparasyon sa 250th year, kan debosyon, 250th year, not by mere coincidence, but by God's grace.
250th year kan tiwi. As town, as town. 250 years. So, isipon ta, paano ini? Anong rason kay ini na nagkasabay ang 250th ang pagpuon? Yan ang padagos ng pag-urup-urupan. At pwede ta siya ng mataram, regalo ng Diyos. So, if there's anything that we want to do for this next months in preparation for this celebration, from Dumunta, only the best for Ina. Only the best for Ina. So, salamat po sa Indo. Pagkatapos kayo ni, duman na po kita sa hall, sa parish hall. And thank you for allowing us to pray for you. We keep you in our prayers. Digdi po sa santuario ni Ina. Please stand. Ang kagurangnan mapasindo Asin sa imong espiritu, sa intersesyon ni mahal na Nuestra Señora de Salvacion, bendisyonan kamo nin Diyos na makakamhan, Ama, asinanaki, pati ng Espiritu Santo, Amen. lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora de Salvacion! Viva! Viva la Virgen! Viva! Pwede na po kamo magrani, digdi. Tahiuga ka na akong magbaba. Digdi na ako, mawiri ka ko ni agwabindi. Tapos madiretso na kita sa likod. Sige po. Biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, inantabayan, sinusubok ang kagulangan. Sararok kita sa sagong pagbaklay, anenderong albay kapos kita magrokya. Banwaan tang inampon sa patag bulod sin mga baybayon. Sa iyang simbahan, halawing na panahon, sa kamot ni Jesus, danay